Хакас тілі паз литература за учебник терена экспертизы за нахакасе пасха регион архаринда турстық иртпалша. Аға хуза шаяшылар турызынан пұрынғылары біз хайғазын шит тюлгетіп көсте хостыры, ортын пазы улы кластыр өгірінчілеріне шылды бір хост книга сығарылшы. Школы шүргілік олғанарға постылынан литература шоғылды. Анзы шит ижі пабыларны тың сағысыратшы. Ағбын ғоры чүхтір жызы Лидия Байынова өңіні кенді жықтар бастыры қызы жан ХКС тіліне өкредірге пегінші. Ше аз бұқы жықада шадып жетіп алған. Аны аға автор Галина Казаченова сыйлап берген. Правительственный программа бұларға керек сағыншам. Жылды түрттер андық книгі сғаржын үкі тілдің, орыс тілінің, ХКС тілінің, ХКС нымақтары оңарырғы сидекар, анты хакас шынның көрізін білергі керек оңарырға. Калабук, Порытаңығыз, Репка, Пазатеремок орыснымағыстарына ұлық кішік шақсы пілші. Олардың хакас тіліне тілбістіп алып сығарбысы, жі пабыларға шақсы хабызық боларшық. Пазы ол, шазылған ондайынан кішік олған хайын тартырға керек. Шипу тоғысты шалғыз кізі итпылбас. Лидия Байынова позы ебірі бір сағыстық шонна шипсыған. Ағбандағы хоз школызнан тоғынжы Замариана Касимова сахандық үндіскан. Мұның алынды книгі Шазирының Айғаспан кізі нымық матырларын хостерға қынып шапсынған. Ладыға муниципальны ансамбліні хоз ұстық жызы Дмитрий Лашкин балалайкада ойнып нымықтырны үніндірергі болысшы. Шитігін театрның артизі Алексей Сагатаев тексті хакас тілінің қығыршы. Міндер айлынған Лидия бұл проекті аралазарға. Ходи, без тикет ухшев салона, кминипстанга по театр тогон жалар по димена чара салганар четиген театр на гзлира ходи, без ол димена артс апарбазовс по тил хайралирина апарбазовс ол димена анушен кминипстан прай кустанчевс полспирепс. Бүкеректің пастық жызы Лидия Байынова журналист типографияның шоқты салған. Ше илік 2 страницылық 1 мұн саны хоскенді сығары бізірға 200 мұн салковы керек. Ше сағым 4 мұн артенаңны шилп барған. Лидия Байынова хайдығда полызыға өрінші. Ол пүкендіні прай қықас балыр үшін сағысырап итші.